Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bekkún gom asó. Onorálla aijja ar uggúa bídiyo anaigiyé, hás gorí ziín insurance or mutallek bídiyo ókkol tulí de asé, íinor bútottún ibá 3 lombor bídiyo. Aijjar topic or mazé añára saiyúm de zibá insurance asé, insurance ibá añárálla ekkána añárattún ziníc ibá lon sáne. Ekkán ziníc añára bekkúne zani, onorá bout manúic hospital uiththé de asé. E decór manúic loi bidecór manúic loi hoddúr forok de, ar hondilla charge goré de bidecitta manúic ókkolóre, kiyólla medical hóssa moónga de tolla Malaysiar mazé. Endilla thaim íbar mazé tuáñre insurance ibár torfóttun modot goríbolla UN or torfóttun fottí uggúa refugee re ziníc yián recommend goré de, ziyán insurance asé yián. Te añára beci issá maincé ekkán sual goré de, zibá 183 thiañ háit foicá asé, ibá añárálla moónga ór, engori ekkán ziníc sual goré de asé. Onorá ekkán ziníc zano né, ziín Malaysian ókkol asé, ítarar insurance plan or dam 1200 thiañttún 3600 foijjonto endilla insurance ókkol lo. Mogor añárar zibá insurance or dam asé, ibá 183 thiañ háit foicá, kiyólla añára hodún refugee hísabe UN or torfóttun hoiyóre héndilla gorí de asé, añáráre ziníc ibá der, mogor añárar bútottu kessú maincé lodde asé, ar kessú maincé noloó. Tuáñttún bodda ekkán ocúk óiye, thaim híbar mazé tuáñre, thaim híbar mazé tuñí UN or hañsé modot sór héen goillé tuáñre modot nogoríbo de, endilla buzá za, kiyólla ítarar torfóttun endilla hodún rasta zedde asé, hás gorí zibá insurance asé ibá. Te onorá faille ziníc ibá loibá. Ar ekkán onorálla bála hóbor, zodi ke tuñí 2026 no aibár age zodi ke insurance plan ibá loór héen goillé bana tuáñttún 100 thiañ foribó de, 183 thiañ háit foicá tuáñttún diya noforibó, zodi ke tuñí thaim ibár mazé loór héen goillé. Ar motto 2026 or mazé onorá loór héen goillé de asé, ódode íbar dam moónga ói zaibó. Ehón ítarar torfóttun discount hísabe onorá 100 thiañ dóri loi faribá. Onorá zetará Telegram or mazé join asó, héçe ítarar torfóttun ziníc yián tuillé de onorá bout zone lofai faiyé de táibo. Faille onorá insurance ibá toratori loi félai goi, discount asé de thaim or mazé, endilla hóssa onorá muúntu zaiyóre nofaibá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.